Edrych ar fe, mae'n edrych yn lyfli. Bob tro dwi'n gweld y gwesty 'ma dwi jyst fatha isio checio'n hun i fewn yna. Wedyn dwi'n meddwl, sgen i fi rywun dwi isio yym reunion i neud efo nagoes? Ga'l surprise bach. Na smalio jyst heb ga'l aros 'na. Mae Pete wedi'i fabwysiadu ac wedi gofyn i'r gwesty chwilio am ei dad gwaed. Oh my God. Oh. Mae foi neis i weld e, chap hwyliog iawn tydi? Yndi. Excited. Mae o'n excited go iawn yndi. Mi fysa chdi ddo bysat? So, tro diwetha, wnaethon ni edrych ar ffeil mabwysiadu i chi. Do. A fi gobeithio ma' 'wn yn mynd i weithio mas nawr. Ie, a fi. Mae mor excited on'd yw e? Felly nath rhywun prawf DNA. A 'dyn ni 'di ffeindio'ch tad chi. Wei, waw. A wên o glust i glust. Mond S4 X yn rhoi gwên fel hyn i bobl. A ma' fe'n briod i Valerie. Valerie. I knew he was gonna do that. A mae ganddyn nhw un mab. Hanner brawd ag e. Hanner brawd gyda chi. Iesgob. Achos dy seis di, ti'n hanner frawd i fi. Wedi teithio'r holl ffordd o Gernyw, mae Jeff a'i wraig Val. Ma' nhw'n dod lan ag e, iddo fe cael cwrdd ag e. O, ma' fe'n brilliant. Mae'n disgo fel eco. Doedd o'n gwybod dim fod ganddo fab tan bythefnos yn ôl. Oedd o'm yn gwybod. Felly oedd y fam 'di neud e heb gweutho'r tad. Mae'n drist fi'n meddwl. Mae yn drist, ond fi'n credu i fi bydd e'n well os bod nhw ddim yn gwybod. Do you remember anything about Pete's mother during the sixties? No, no. Oh. Nothing to do with me. Wasn't me mate. No, it was the sixties, different times. I was still in the Merchant Navy then. Oh, he was in the Navy. Ah, right. I'm a man of very few words. Mae e 'fyd. Gweud literally. And that's all I'm saying. O, o, o ma' gwyneb e'n gweud popeth. O, co. Jeffrey. O, mae'r un sbit ag e. O, ydi. Helo. Halo. O, fedri di ddeud ei dad o dyna fedri. Mae mor debyg. And what do I call you? Jeff. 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 Oh, whatever Sir. you want. Or do I call you Dad? Bach yn awkward, yndi? Imagine he goes, no. I don't know. Oh, it's a pleasure seeing you. Meddylia, ti'n 81 a ti'n cwrdd â dy fab am y tro cynta. All these years, eh? O, neis ia. Yeah. We've both missed out on a lot. You have. Jeff, gweud rhywbeth. Yeah. That's right. Ma' wnna'n lot i fe de fe? Ydi. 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 I gymryd mewn. Rwy'n bod fwy o sioc i fe, ydyw e? Mae wedi, ydyw e? Have you had a good life? Oh, give me goosebumps. O ia. O. O, teimlad neis yn y galon. Really neis. Yndi. Mae fe'n edrych fel dyn sy'n eitha bodlon. Ie. Mae fe'n ok. A bydd e'n cymryd beth bynnag mae'r tad yn barod i roi. Tato'r un rych ma na. O, 'na feel good programme hwnna Ie, de, nag yw e? mae Mae'n yn. rhaglen i ti teimlo'n dwym o'r tu fewn mas. Ie. Yndyfe? Mae'n lyfli. Stori neis. Happy ending. Ma' Dolig yn mynd i fod yn lot drytach i bawb ŵan. So beth sy'n rili drist yw ma' nhw probably mynd i adeiladu perthynas a bydd e'n marw soon. Lefydd.